jump in and work with you. ก็เอาโน้ตมานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพูดเลยนะคะ In fact, I know they're videotaping this. Otherwise, I'd say turn the lights down. Let me take my jacket off. I'd like to get in there and get a whiteboard and get dirty. นะคะคุณเคนตันก็ชอบลงมือทำเลยนะคะก็คืออยากถอดเสื้อออกแล้วก็ลงไปสอนทุกคนเลยนะคะว่าเทคนิคเนี่ยคืออะไร How's the weekend been so far? Great. รู้สึกสบายดีไหมคะ Been good? รู้สึกดีไหมคะวันนี้ What about recognition last night? แล้วเมื่อคืนนี้การรับรางวัลเป็นยังไงบ้างคะ Is that amazing? สุดยอดไหมคะ Every time I come to an event like this, I'm looking for one moment or one statement. นะคะเวลาคุณเคนตันมางานอย่างนี้นะคะอยากพูดอยู่แค่คำสองคำเองนะคะ See, if I can get one statement, one sentence, one moment that will change the way that I think it could impact the rest of my life. นะคะคำพูดแค่คำเดียวนะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดเลย That's always my goal, is to find one piece of knowledge that I can take away. So if I come away with that one piece of knowledge, the entire weekend was a win for me. นะคะแค่คำพูดคำเดียวประโยคเดียวนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะคะคุณเคนตันบอกว่าคุ้มแล้วค่ะ And that happened last night, actually, during recognition. There was a moment last night that changed my life. คุณเคนตันบอกว่าเมื่อคืนนี้นะคะมีส่วนหนึ่งคำพูดหนึ่งอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเคนตันไปนะคะ And I'm going to share that with you a little later in my presentation. เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะคะว่าคืออะไรนะคะ So I realized that today I've got the best leaders in Big Group Global here with me. Is that right? นะคะวันนี้นะคะก็ได้ผู้นำของ Big Group นะคะที่เข้มข้นมากๆมาอยู่ในห้องรวมกันใช่ไหมคะ So you guys are the real leaders. So I can talk to you differently than I talk to everyone else. Is that okay? ในฐานะที่เราเป็นผู้นำนะคะเราพร้อมที่จะรับฟังเรื่องราวทั้งหมดวันนี้ไหมคะ Okay, good. I've got the right crew here. นะคะถูกกลุ่มแล้วนะคะ Today, for those of you that like to take notes, I'm going to cover them quickly, and then I'm going to try to make sure my mad genius, my crazy brain doesn't take me off course, okay? นะคะวันนี้นะคะถ้าใครชอบจดนะคะก็เตรียมพร้อมเอาปากกากระดาษออกมาจดได้เลยนะคะ Today we're going to talk about teamwork. วันนี้จะพูดถึงเรื่องทีมเวิร์กนะคะ We're going to talk about the principles of System 7. แล้วเราก็จะพูดถึงหัวใจสำคัญของระบบ System 7 นะคะ And we're going to attempt to better understand what it means to be a team player in the entire picture of System 7 and Big Group Global. นะคะเราก็จะเน้นหัวข้อของเรื่องการเป็นนะคะหัวกะทิของการเป็นทีมเพลเยอร์เพื่อที่จะทำให้ระบบของ System 7 นะคะทำงานให้คุณได้ดีขึ้นนะคะ How many of you like sports? ใครในที่นี้ชอบเล่นกีฬามายกมือนิดนึงค่ะ How many of you enjoy watching the Olympic Games? ใครชอบดูโอลิมปิกคะ Okay. How many of you like watching Muay Thai kickboxing? ใครชอบดูมวยไทยบ้างคะ We're going to talk a little bit about that today as well. เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงนะคะ We're going to talk about being world class. เรากำลังจะพูดถึงการเป็นขึ้นเป็นระดับโลกเลยนะคะ And what that really means. แล้วมันหมายความว่าอะไร And we're also going to talk about setting world records. นะคะแล้วก็อันดับ7นะคะของโลกเลยนะคะ And then we're going to talk about the fact that it's not supposed to be easy. แล้วก็ความจริงที่จะบอกว่ามันอาจจะไม่ง่ายนักนะคะ So John and I, and actually a lot of this came from a conversation I just had with you about 2 minutes ago, John. นะคะก็เมื่อกี้คุณจอยกับคุณเคนตันก็ได้มีคำพูดกันแลกเปลี่ยนกันนะคะเมื่อกี้นี้เอง About the principles of System 7. What principles are at work that helped us in Eastern Europe achieve something no one ever thought would be possible? นะคะก็คือหัวใจของหลักการของระบบ System 7 นะคะที่ได้ใช้อยู่ในที่ประเทศนะคะEastern Europe นะคะแล้วทำให้คนหลายๆคนเนี่ยไม่คาดคิดเลยว่าประเทศเหล่านั้นนะคะจะเจริญเติบโตได้ด้วยระบบ System 7 นะคะ When I first approached my sponsor with an idea that I wanted to go back to Hungary and take the New Skin business opportunity there,
นะคะเมื่อตอนย้อนกลับไปนะคะที่คุณเคนตันพูดกับอัพไลน์ก็คือคุณเนเธอร์ริกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของตลาดในประเทศอีสเทิร์นยุโรปนะคะ He told me not to waste my time. It was a bad idea. Do not waste your time. คุณเนเธอร์ก็บอกว่าอย่าเสียเวลาเลยนะคะอันนี้คือไอเดียที่แย่มากนะคะอย่าไปคิดเลยแล้วก็เสียเวลามากๆ But maybe he didn't know me very well. That's actually what motivates me. นะคะก็คุณเนตันอาจจะไม่รู้จักคุณเคนตันดีพอนะคะก็คือพอพูดอย่างนี้นะคะต้องทำไม่ได้เลยนะคะ If someone tells me it can't be done, then I really want to do it for sure. นะคะก็อย่างที่กล่าวไปนะคะถ้าบอกว่าทำไม่ได้คุณเคนตันต้องยิ่งทำไม่ได้อย่างเลยค่ะ And so I decided to go and talk to someone else. I went and looked for somebody in the company, and I said, we want to open up Eastern Europe. We want to go to Hungary. นะคะคุณเคนตันก็เลยลงมือจัดการเลยนะคะเข้าไปที่บริษัทแล้วก็พูดว่าอยากจะเปิดประเทศอีสเทิร์นยุโรปนะคะ And it was the president of the European market. นะคะแล้วก็เป็นประเทศแรกๆในยุโรปนะคะ And Europe was so small on the map that they never even listed it as a separate region during the annual reports. It fell under something called the other category. นะคะก็เป็นประเทศที่เล็กมากเลยนะคะที่อยู่ในยุโรปนะคะแล้วก็อยู่ในเขาเรียกว่ากลุ่มอื่นนะคะคือไม่ได้บอกชื่อประเทศเลยนะคะเพราะว่าประเทศมันเล็กมาก So they had North Asia, East Asia, Southeast Asia, all of these different regions, North America, and then they had the other category. That was a whole bunch นะคะ of ในรายงานนะคะผลการทำงานนะคะของบริษัทนะคะก็มีเซาท์อีสเอเชียมีนอร์ทอเมริกามีอะไรหลายที่แล้วอีสเทิร์นยุโรปเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มที่ว่าอื่นๆนะคะ The president. So I thought because these leaders in Michigan are incentivized to have the markets grow. They actually get paid bonuses if we're successful. นะคะแล้วก็คนที่ทำธุรกิจดูสกินนะคะก็ทำให้ตลาดเนี่ยนะคะพุ่งขึ้นไปแล้วก็มีรายได้จากการทำธุรกิจนะคะ So I went with a great idea. I said, guess what? We're going to open up Hungary and we're going to make you more money. นะคะก็คุณเย็นตันก็รีบบอกเลยนะคะบอกว่าเราจะเปิดฮังการีนะคะแล้วเราจะทำให้คุณเนี่ยมีรายได้ And I'll never forget this meeting. นะคะ I was 27 years old. I was sitting there feeling pretty good because I'd set the North American bonus pool record for 3 months in a row. I was like, yeah, pretty cool. นะคะคุณเย็นตันนะคะก็เท่มากเลยนะคะรู้สึกภูมิใจตัวเองเพราะว่าอายุเพิ่ง27นะคะแล้วก็เป็นคนที่สามารถประสบความสำเร็จได้โบนัสจากบริษัทดูสกินเนี่ยนะคะเป็นอันดับ3ของโลกเลยค่ะ At that time I was a qualifying blue diamond. I'm like, yeah. นะคะแล้วก็เท่เหมือนกันนะคะก็บอกว่ากำลังจะขึ้นบลูไดมอนด์แล้วนะคะอีกไม่กี่เดือน By the way, that was a bad idea. I ended up becoming an emerald. I didn't really make it. I just want everybody to know I qualified blue diamond really fast. I was a pancake. Then I decided to build a real business after that, just so everyone knows. นะคะก็คือบอกความจริงเคล็ดลับวันนี้เลยนะคะบอกว่าตอนนั้นที่ได้เป็นบลูไดมอนด์นะคะก็คือเป็นหน้ากระดานนะคะแพนเค้กไม่ลงลึกนะคะแล้วก็ตกมาเป็นเอเมอรัลด์ค่ะ I thought he would be excited. นะคะก็นึกว่าจะตื่นเต้นมากนะคะ He didn't even look at me. He looked at his assistant and he said, "How did this happen?" นะคะแล้วก็มองหน้าคุณเคนตันนะคะแล้วก็ถามคุณเคนตันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ He stood up and turned around, and as he was walking out, he said, "This is a complete waste of my time." And when he got about 20 feet from me, he turned back and he said, "We're not even going to consider opening Eastern Europe until 2012." นะคะผู้บริหารก็บอกเลยนะคะเดินออกจากห้องนะคะแล้วก็ทำท่าแบบเมื่อกี้นะคะบอกว่าเราจะไม่คิดที่จะเปิดเลยนะคะที่อีสเทิร์นยุโรปนะคะเสียเวลามากๆ That's a long ways away. That's not even now. It's next year. นะคะแล้วก็อีกนานมากเลยที่เราจะเปิดนะคะอาจจะปีหน้าก็ได้ So what do you think I thought at that point? แล้วคุณคิดว่าคุณเคนตันคิดยังไงคะนั่งอยู่ตรงนั้น It was getting harder. My sponsor says no, the company says no, the president of the European region says no. นะคะทุกคนนะคะปฏิเสธคุณเคนตันไอเดียคุณเคนตันหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์อัพไลน์คุณเนเธอร์นะคะบริษัทนะคะหรือว่าผู้บริหารของที่ดูแลอยู่แถวอีสเทิร์นยุโรป I want you to think about this. It was getting harder and harder and more difficult and more difficult and more difficult. นะคะยากมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเริ่มเจอคนปฏิเส
เสธนะคะคนที่มีพลังอำนาจในการที่จะช่วยทำให้เขาประสบความสำเร็จเนี่ยปฏิเสธหมด How many of you like high jumping? ใครชอบกระโดดแบบสูงๆมั้งคะกระโดดลงมาแบบสูง I was actually at the Olympics about 14 rows back during the high jumping นะคะ event. It's really cool. นะคะคุณเคนตันก็มีโอกาสได้ไปได้ไปโอลิมปิกนะคะแล้วก็มีโอกาสเห็นนะคะคนที่กระโดดนะคะไกลๆที่กระโดดข้ามไกลๆ These are the best athletes on the planet. They spent their entire lives starting this high, jumping over things, going up a little higher, jumping over things, their whole life. นะคะก็คือน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะคนพวกนี้นะคะใช้เวลาทั้งชีวิตนะคะที่จะกระโดดข้ามไอ้สิ่งที่มีขีดขวางไว้นะคะ What were they doing? It was getting harder and harder and more difficult and more difficult and more difficult. นะคะจริงๆแล้วนะคะไอ้ไม้นะคะที่กั้นไว้อยู่นะคะที่จะทำให้คนพวกนี้ข้ามนะคะขึ้นไปทีละนิดแต่ยากขึ้นทุกครั้งนะคะ This is what it takes to become world class. นะคะอันนี้แหละนะคะคือบทพิสูจน์ของการที่เราจะสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าอันนี้คือการที่เราจะชนะในระดับโลกได้ And this is why not everyone is in this room this morning. ก็เป็นเหตุผลเลยนะคะว่าทำไมคนเหล่านั้นที่อยู่ข้างนอกถึงไม่มานั่งอยู่ในห้องนี้วันนี้เช้านี้นะคะ See, everything that you do is to succeed is based on a law or a principle. นะคะสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะจริงๆแล้วมันมีหัวใจนะคะของการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ And if you follow that law or principle, then there's an associated gift or blessing or reward with that law or principle. นะคะแล้วถ้าคุณทำหัวใจตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะคุณก็จะได้รับรางวัลหรือว่ามันจะมีแรงดึงดูดที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยทำตรงนั้นให้สำเร็จได้ Let me demonstrate. If you want to be fit and have a fit body and be athletic and lean and energetic and fit, นะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะมีร่างกายที่ดูดีนะคะ then there are laws and principles that you have to follow, like the way you eat, the way you exercise, what you do and don't do with your body. นะคะแล้วสิ่งเหล่านี้นะคะมันก็มีหัวใจที่จะช่วยทำให้เรามีร่างกายที่ฟิตได้นะคะก็คือการที่เราต้องกินดีนะคะออกกำลังกายต่างๆเหล่านี้นะคะ And to become world class, you have to be more diligent. It becomes more difficult and more difficult. แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ผลลัพธ์มันสมบูรณ์แบบนะคะเป็นระดับชั้นแนวหน้านะคะมันจะยากขึ้นนะคะที่จะทำให้เราดูดีได้ And maybe in English a better word is more challenging. นะคะถ้าเกิดเป็นภาษาที่แปลง่ายๆเลยนะคะก็คือมันต้องมีการวัดนิดนึงนะคะวัดใจนิดนึงค่ะ When Nathan called me in 2003 and invited me to do new skin. เมื่อปี 2003 นะคะตอนที่คุณเนเธนนะคะได้โทรมาชวนคุณเคนตันทำธุรกิจดูสกิน He told me a lot of things about how much money we could make, I could become free. You know, he was doing the right presentation, looking for what they call the hot button. นะคะคุณเนเธนนะคะก็ได้ทำสิ่งหลายๆอย่างที่พวกเราได้ทำกันในการรีครูทคนนะคะก็ให้ข้อมูลคุยนะคะเพื่อที่จะหาจุดนะคะที่โดนใจคุณเคนตัน See, for a lot of people, the hot button are cars or houses or travel or time freedom or a lot of money. นะคะหลายๆคนนะคะทั่วไปนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีรถสวยนะคะการมีเงินมีรายได้นะคะมีการท่องเที่ยวมีอะไรหลายๆอย่างนะคะที่หลายๆมนุษย์ทุกคนต้องการ For some people, it's because they want to give back, they want to donate more, they want to serve, they want to help children. บางคนนะคะก็อยากช่วยเหลือคนอื่นนะคะเพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น But what I was looking for, and I don't know that I knew it, but what I was looking for was a challenge. นะคะแต่สำหรับคุณเคนตันนะคะสิ่งที่คุณเคนตันหาทั้งชีวิตเลยก็คือการที่สามารถที่จะชนะใจตัวเองนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จนะคะมีการแข่งขันนะคะกับตัวเอง What got me and captured my heart was this statement. นะคะแล้วสิ่งที่คุณเนเธนนะคะได้ทำนะคะหรือพูดกับคุณเคนตันเป็นการจุดประกายคุณเคนตันคือ Kenton,
this will require more from you than you're willing to ask from yourself. นะคะสิ่งที่คุณเนี่ยนะคะจะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะก็คือคุณอาจจะต้องให้มันมากกว่าที่คุณขอมันนะ This may even be the most difficult thing that you ever do in your life. แล้วนี่ก็คืออาจจะเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ยากที่สุดในชีวิตคุณนะคะที่จะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างชอบมากนะคะ Something was burning inside me. I was like, พอพูดคุณ sign me up. พอคุณเดนตันพูดอย่างนี้เสร็จนะคะคุณเดนตันบอกเลยนะคะเอาใบสมัครมาเลยเดี๋ยวเซ็นเลย Do you think that if I'm going to be a world-class athlete and go to the Olympics, I want somebody to make it easy for me? นะคะคุณเคนตันบอกนะคะบอกว่าถ้าเกิดว่าต้องไปลงแข่งขันในกีฬานะคะการแข่งขันโอลิมปิกนะคะแล้วคนคนนั้นบอกว่าคุณเคนตันไปแข่งเลยง่ายมากเลยคุณคิดว่าคุณเคนตันจะไปไหมคะ The whole world is watching. I've spent my whole life paying a price to show up at this moment, and I don't want somebody to take the bar and lower it, make it easy on me. นะคะถ้าไปถึงงานโอลิมปิกแล้วนะคะแล้วไปถึงที่นั่นแล้วบอกว่าทุกอย่างเนี่ยจะทำให้ระดับเนี่ยง่ายลงสำหรับคุณน่ะคุณจะชอบไหมคะ 10 plus? Why would you do 10 plus? Why is it not 5 or 4? Why don't we make it easier for everybody so everybody can show up? ทำไมต้องเป็น10 บวกคะทำไมไม่5 บวกทำไมไม่1 บวกคะทำไมต้องเป็น10 บวก Could you imagine you walk up to the line, this is your moment, you're going to run and set a world record, and somebody walks over and says, hey, this looks like it's too hard for you, we're just going to lower that baby so you can succeed. นะคะนึกถึงสภาพนะคะถ้าเราไปงานโอลิมปิกปุ๊บนะคะเรากำลังจะเข้าแข่งขันแล้วนะคะแล้วทุกอย่างคนคณะกรรมการก็บอกว่าอันนี้ยากไปสำหรับคุณเอาให้มันง่ายกว่านี้หน่อยคุณจะรู้สึกยังไงคะในการที่คุณเนี่ยไปฝึกฝนมาต้องยากขนาดนั้นแล้วกลับมาทำให้สแตนดาร์ดของคุณเนี่ยลดลง Why would you do that? ทำไมคุณจะต้องผ่านตรงนั้นคะ Well, we have somebody over here, Kun John, he's not as good as you are, and we don't want him to feel bad, and we'd like him to be successful too, so we just need to lower that for everyone. แล้วถ้าเกิดคณะกรรมการมาบอกคุณนะคะบอกว่าอ้าวนี่มีคนเนี้ยนะคะเขาไม่เก่งเท่าคุณแล้วก็เขาอาจจะไม่ดีเท่าคุณนะคะเพราะฉะนั้นเราจะลดสแตนดาร์ดลงนะคะทำให้มันง่ายสำหรับคนนี้เพื่อคนนี้จะได้ประสบความสำเร็จคุณจะรู้สึกยังไงคะ Somebody asked me the other day, why do people fail? Why do people choose to fail? นะคะมีเมื่อวานนี้มีคนถามคุณเคนตันนะคะว่าทำไมถึงมีบางคนนะคะเลือกที่จะล้มเหลว I don't know that there's an answer. I don't have one. But I've thought about it a lot. นะคะคุณเคนตันนะคะบอกว่าไม่มีคำตอบนะคะ I believe it's mostly because they choose not to even participate. แต่คุณเคนตันเชื่อนะคะว่าคนที่เลือกที่จะล้มเหลวนะคะเพราะว่าเขาเลือกที่จะไม่ร่วมหรือลงมือกระทำอะไรบางอย่าง They choose to believe that it's not possible for them. They choose that. นะคะเพราะคนเหล่านั้นนะคะเลือกนะคะที่จะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขา They choose to believe that it should be easier for them. นะคะเลือกคนเหล่านั้นนะคะเลือกที่จะเอาทางง่ายหรือทางลัดนะคะ So why do we love sports so much? Why do we love the games? Why do we love it? Why do we love athletics? Why do we love the Olympics? ทำไมเราถึงชอบการดูกีฬาทำไมเราถึงชอบเล่นกีฬาทำไมเราถึงชอบโอลิมปิกคะ Can I get a microphone? I want to ask some people in the audience. ขอไมโครโฟนนิดนึงนะคะเดี๋ยวอยากจะถามคนในห้อง And turn the lights on in the audience. I want to know why people like sports. เอาเปิดไฟนิดนึงนะคะรู้สึกว่านั่งหลับกันหลายคนแล้วนะคะ Who likes athletics? Who likes sports? ใครชอบดูกีฬาหรือใครชอบเล่นกีฬายกมือเลยค่ะ You do? Why do you like sports so much? ทำไมถึงชอบกีฬาคะ เพราะว่าอยากชอบกีฬาเป็นสุขภาพดีครับ Good health For good health, okay? Awesome. Why do we enjoy, why do we love watching athletic venues? Why do we love it? What do we love about the competition? Why do we enjoy watching
sports and athletes. Why does the whole world watch the Olympics? For ทำไมทุกคนนะคะถึงชอบดูกีฬาทำไมถึงชอบดูกีฬาโอลิมปิกคะยกมือเลยค่ะ เพื่อให้เราแข่งขันตัวเองนะแข่งขันกับผู้อื่นแล้วก็ให้เราเก่งประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆ for challenges and for to improve ourselves I love it. Absolutely. Okay, great. Thank you very much. Any other ideas? ใครอีกคะยกมือนิดนึงเลยค่ะ Right here. ทำไมถึงชอบดูกีฬาโอลิมปิกคะ Because it's so exciting. Because it's so exciting. เพราะว่ามันตื่นเต้นมากเลยนะคะดูกีฬาโอลิมปิก What makes it so exciting? อะไรที่ทำให้มันตื่นเต้นขนาดนั้นคะ Competition. They like the competition. That's a การแข่งขันนะคะ The competition makes it exciting. That's great. Oh, she wants to take a picture with me. This is the only one. ขอcommercial break หน่อยนะคะ Any other ideas? Right here. กีฬาโอลิมปิกเนี่ยคนก็ซ้อมทั้งชีวิตนะคะเพื่อจะแข่งแค่โมเมนต์นั้นแค่2 นาทีแค่นั้นเองค่ะแล้วก็สุดยอดของโลกเลยค่ะ because all those athletes been practicing their whole life just for that one moment Oh yeah, I love that. Thank you. Great idea. I'm going to take 2 ใคร minutes. อีกคะใครอีกคะยกมือเลยค่ะ Any other ideas? because not everyone can do it Because not everyone can do it. เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนสามารถทำได้ Because not everyone can do it. That's interesting. So we like the drama that not everyone's good at it, maybe. นะคะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนทำได้นะคะไม่ใช่ทุกคนไปแข่งขันได้ใครคะยกมือนิดนึงค่ะ เพราะว่าคือทุกคนตั้งใจค่ะเขาไม่ได้มาแค่จะชนะบางคนต้องมีจุดมุ่งหมายแต่ to break world records. To break world records. Yes. We like seeing people have the bar raised a little higher and still be able to do it. Okay, that's interesting. นะคะเพราะว่าต้องการที่จะทำลายสถิติของโลกนะคะ Okay, right here. because it inspires us to see them going beyond their boundaries. It's inspiring to see people reach beyond their boundaries. นะคะมันมีแรงบันดาลใจใช่ไหมคะที่เห็นคนเนี่ยนะคะสามารถก้าวข้ามไปสู่สิ่งที่ยากที่สุดได้ This could be a deep conversation, but if they reach beyond their boundaries, then did they really have any? นะคะก็คือก้าวข้ามนะคะสิ่งที่เรียกว่าเป็นกรอบหรือเป็นกำแพงขวางกั้นเขาได้นะคะ Everybody stand up. ทุกคนยืนขึ้นค่ะ Okay, I want everybody to reach as high as you can. Okay, just reach as high as you ยกมือให้สูง possibly เลย can. นะคะสูงที่สุดเท่าที่ตัวเองคิดได้ค่ะ Okay, is that as high as you can go? I want you to reach just a little bit higher now. สูง Okay. ขึ้นอีกนิดได้ไหมคะ Oh, interesting. Okay, a couple people got on their chairs and did it. Okay, great. This is the exercise. I asked you to reach as high as you can. Everybody reached. And then I said reach a little bit higher. And then some people reached a little bit higher. So was it really as high as you could go? สูงให้สุดนะคะบางคนนะคะยืนขึ้นที่บนเก้าอี้เลยนะคะแล้วก็ทำให้สูงที่สุดนะคะ Did the lesson come across noon? Yeah Okay, it did. Okay, in Thai. Okay, thank you very much. Kapun Kap for the experience. ขอบคุณทุกคนนะคะเชิญนั่งได้ค่ะ So the idea is that what you believe is your limit really isn't. นะคะเพราะว่าในสิ่งที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะให้คิดเลยนะคะทุกคนว่าเราคิดว่ามันมีกำแพงอยู่แค่นี้นะคะแต่เราสามารถทำมันได้มากกว่านะคะก็คือทะลุกำแพงไปได้นะคะ Can you guys can I keep that? I need that mic. I'm going to give you this one back. Could you cue up my fire in my new shoes music, please? นะคะเปิดเพลงได้ไหมคะที่คุณเคนตันอยากให้รู้สึก Just get it ready to roll. Kind of turn my fire in my new shoes music on. นะคะเอาเพลงมันๆนิดนึงนะ So I love the conversation. I appreciate everybody's feedback. I love that and I appreciate all your feedback. นะคะก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ทุกคนที่ตอบคำถามคุณเคนตันนะคะ But I believe the reason we love athletes and athletics so much นะคะแต่คุณเคนตันนะคะคิดว่าเราชอบนะคะนักกีฬามากเป็นเพราะอะไรนะคะ is because they have nice bodies. เพราะว่าดูดีใช่ไหมคะ I actually believe
believe that the reason that you love me so much is because I have a nice body. Morning. To prove to you that the reason that you love athletics is because you love the nice bodies. Oh my God. Crank up the music. Sleep last night. They'll never say, well, I was born in a poor family in a poor country. They'll never say it was because someone treated me badly. They'll never say it because the presentation that Kenton gave sucked. They never make excuses. And here's the point. Sorry. That's begging them to raise the bar, not lower it. Don't make it easier. Make it harder so that I can grow and I can become better. Don't think less of me. That's what we want. That's what's inside of every one of us. วันนี้นะคะเป็นวันที่คุณต้องตัดสินใจแล้วนะคะว่าคุณต้องไม่ยอมรับนะคะตัวเล็กๆอยู่ใน
like this. Okay? I wear this to the gym. People always ask me, what's that shirt mean? And I can say, it means I'm world class. นะคะคุณเคนตันนะคะใส่เสื้อตัวนี้แม้เวลาไปออกกำลังกายคนถามว่าเสื้อตัวนี้คืออะไรนะคะคุณเคนตันบอกว่าต้องเป็นระดับโลกให้ได้โดยไม่มีข้ออ้างค่ะ And once you do it, please post that on Facebook and tag me so that I can see that you've decided to never accept any excuses again. ถ้าเกิดว่ายอมรับนะคะในตัวเองนะคะทำเสื้อของตัวเองนะคะแปลเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็ใส่ลงไปใน Facebook ทำให้คุณเคนตันเห็นนิดนึงนะคะ Let's start a movement around the whole world and have everybody staring at us all over the world that we don't accept any excuses. Let's do that. Seriously, that would be cool. I just came up with ช่วยกันได้ไหมคะใส่เสื้อตัว No นี้ more นะคะ excuses แล้ว for ก็เขียน anybody. เลยนะคะว่าไม่ยอมรับนะคะข้ออ้างใดๆทั้งนั้นเลยนะคะว่าเราจะไม่ยอมรับข้ออ้างใดๆทั้งนั้นค่ะเก่งๆค่ะ Okay, that was awesome. I'd love to end right now, but I have enough time and I have another concept I want to share, okay? มีเรื่องนะคะ My voice is coming back slowly. All right. กรีดไม่พอนะคะถอดไม่หมดนะคะ Let me teach you. Once you guys become speakers in your work, let me teach you a lesson that will serve you well that I'm breaking right now, okay? A rule. เดี๋ยวขอกินน้ำมะนาวนิดนึงนะคะเสียงหายไปหลายวันนะคะ It's always better to end early than to go over. นะคะก็เดี๋ยวคุณเคนตันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดด้วยนะคะ Every one of you will be on stage in the near future at a Success Olympics. นะคะในอนาคตนะคะข้างหน้าทุกคนก็จะได้ขึ้นมาบนเวทีของ Success Olympics ค่ะ Every one of you will be recognized like people were recognized last night. แล้วทุกคนนะคะก็จะได้รับรางวัลและเกียรติยศนะคะเหมือนกับคนเมื่อคืนนี้นะคะ Every one of you will have that moment to enjoy with your family, your friends, and your loved ones. นะคะแล้วก็มีเวลานะคะที่จะร่วมฉลองกับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คนที่รักนะคะ I'm going to switch gears and talk about teamwork. วันนี้นะคะก็จะเปลี่ยนหัวข้อนิดนึงนะคะมาพูดถึงเรื่อง teamwork This weekend I wasn't a very good example, but I still want to talk about it. นะคะก็จริงๆแล้วคุณเคนตันไม่สบายนะคะก็อาจจะไม่ได้ร่วมอะไรมากแต่ว่าอยากจะพูดเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ I've been attending events like this for 10 years. นะคะคุณเคนตันนะคะก็ได้ร่วมนะคะงาน Success Olympics แบบนี้นะคะ10 ปีแล้ว We started doing the Success Olympics in Eastern Europe about 5-6 years ago. แล้วก็ 5 years ago, I believe. คุณเคนตันนะคะก็ได้เข้าร่วมงาน Success Olympics นะคะใน Eastern Europe 5 ปีที่แล้ว And I always was the last person to leave. I was always the last person to leave. Other than the staff, I was always the last new skin leader to leave the stadium. นะคะคุณเคนตันนะคะก็จะเป็นคนสุดท้ายทุกครั้งในงานนะคะที่ออกจากห้องไปนะคะนอกจากพนักงานนะคะคุณเคนตันก็คือเป็นผู้นำที่ออกจากห้องคนสุดท้าย I would stay and shake hands and take pictures and hug people. นะคะคุณเคนตันนะคะก็จะแสดงความยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลนะคะหรือว่าถ่ายรูปกับทุกคนนะคะแล้วก็กอดคนนะคะ I was always jumping on my chair, screaming and so excited for everybody. นะคะก็ทุกครั้งเลยนะคะก็คือกระโดดขึ้นนะคะบนเก้าอี้แล้วก็เชียร์ทุกคนนะคะที่ขึ้นบนเวทีนะคะ Have any of you smiled so much that your head hurts? นะคะแล้วก็ยิ้มมากๆเคยเป็นไหมคะจนกระทั่งเจ็บหัวเลยนะ Really bad headaches. You're like, ugh. เจ็บหัวมากๆเลยนะคะ That happens to me all the time. นั่นก็คือ All the time. นะคะทุกครั้ง This weekend was the first weekend that I haven't done that. ก็อาทิตย์นี้นะคะเป็นอาทิตย์แรกที่ไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ So I asked for a sincere apology, ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ and I'm not going to make any excuses. นะคะก็ But I did. I was sick, and I didn't want to share that with everybody. So now I'm okay because I took medicine and I'm all good. So that's why. But today I'll stay and take pictures with everyone, okay? นะคะแล้วทุกคนนะคะจะถ่ายรูปด้วยวันนี้นะคะ With the Accept No Excuses t-shirt, I feel like I need to do some more push-ups, get pumped up. So yeah, we'll take pictures today. Here's the lesson, and you have to learn this really, really well, okay? นะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวสิ่งที่คุณเคนตันจะสอนนะคะ
ให้เรียนรู้ให้มากที่สุดแล้วก็ดีด้วยนะคะ When we're on a team together, เมื่อเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเป็นทีมนะคะ that means that we always show up for each other. Always. นะคะก็คือการที่เรานะคะต้องร่วมแสดงความยินดีนะคะแบ่งปันตรงจุดนี้กับทุกคน We show up for weekly practice even if the coach isn't going to play us that week. นะคะถ้าเราเป็นนักกีฬาจริงนะคะเราก็จะต้องมาแสดงตัวใช่ไหมคะทุกครั้งถึงแม้ว่าโค้ชจะไม่มาก็ตามเราก็ต้องมาร่วมกันแสดงฝึกฝนนะคะ I tell my team, you show up to the weekly meeting even if you don't have a guest. You come and show up and sit down and smile and take notes because that's what the team needs. นะคะก็คือการเป็นทีมเพลเยอร์นะคะก็คือการที่แม้บางทีเราไม่มีแขกนะคะเราเชิญแขกมาไม่ได้เราก็ยังมานั่งแล้วก็จดโน้ตนะคะแล้วก็มาเจอกันเพื่อที่จะเป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างทีมนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน Why do you do that? แล้วทำไมเราต้องทำอย่างนั้นคะ Because in the near future you will show up with 20 or 30 guests and you're hoping and praying that the rest of the team is there to support you with a smile, taking notes, welcoming your team and showing the energy that you have in big group. นะคะเพราะว่าตรงจุดนี้เองนะคะเมื่อวันที่คุณมีแขกมานะคะก็คุณก็อยากนะคะแล้วก็ภาวนานะคะให้คนอื่นเนี่ยมานั่งอยู่ในห้องนะคะเพื่อให้เป็นการที่ต้อนรับแขกของคุณและทำให้แขกของคุณเนี่ยรู้สึกอบอุ่นนะคะคนเหล่านั้นก็จะทำเหมือนที่คุณเคยทำกับเขามาก่อน How many of you, when it's your turn to be recognized, want to look out in the audience and see people leaving? นะคะ How would that make you feel? ในที่นี้ใครอยากเห็นบ้างคะตัวเองเวลาขึ้นรับรางวัลนะคะแล้วก็มองออกไปข้างหลังนะคะเห็นคนเดินออกจากห้องไม่ได้สนใจว่าคุณขึ้นรับรางวัลใครอยากรู้สึกอย่างนั้นบ้างคะ And like I said, I hate talking about this because I'm the hypocrite this weekend. นะคะก็ไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ Generally, I'm always the one that talks about this because I'm never the one that leaves. I'm always there. But this week, I told John, I said, John, we got to talk about this, but I'm the one that's leaving. Somebody else has to do it. นะคะก็จริงๆนะคะก็คุณเคนตันอาจจะเป็นตัวอย่างไม่ดีอาทิตย์นี้นะคะก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าในหลักของหัวใจของการทำทีมคือเราต้องนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ I want you to write down today, make a decision that you will never miss an important moment again in your new skin career. You will never miss an important moment again in your new skin career. อยากให้ทุกคนนะคะวันนี้นะคะเขียนแล้วก็ตัดสินใจนะคะว่าในต่อจากนี้ไปนะคะก็คือเราจะไม่พลาดโอกาสนะคะหรือไม่พลาดงานนะคะหรือไม่พลาดกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะในการที่เราทำธุรกิจดูสกินทุกอย่างนะคะ So last night I came back. I went and took my medicine and came back for Blue Diamond recognition. นะคะเมื่อคืนนี้คุณเคนตันนะคะก็ทานยาเข้าไปนะคะแล้วก็มานั่งอยู่ตรงที่ตอนที่ Blue Diamond ได้รับรางวัลนะคะ And although there were many things that really stood out to me, a lot of things that stood out. นะคะแล้วก็มีหลายๆอย่างนะคะเกิดขึ้นกับคุณเคนตัน There was one moment that I will probably never forget as long as I live. นะคะก็มีจุดหนึ่งนะคะช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่คุณเคนตันจะไม่ลืมเลยทั้งชีวิตนี้ How many of you have read the book The Way of the Peaceful Warrior? I don't know what the translation would be, but it's called The Way of the Peaceful Warrior. Have you read that? ใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้บ้างคะ The Way of the Peaceful Warrior. There's an underlying theme in this book, and here's what it is. นะคะมันก็มีคำพูดคำหนึ่งนะคะในสมุดเล่มนั้น There are no ordinary moments. There are no ordinary moments. ไม่มีนะคะเวลาแบบที่ปกติหรือธรรมดา See, life is right now. ชีวิตคือปัจจุบันนี้ This moment right now is your life. นะคะ Everything else has already passed or hasn't happened yet. So this moment is your life.
นะคะเวลานี้นะคะก็คือเป็นเวลาที่เป็นชีวิตของคุณนะคะอดีตผ่านไปแล้วเปลี่ยนไม่ได้อนาคตยังไม่ทราบณปัจจุบันนี้ก็คือเป็นชีวิตของคุณนะคะ There are no ordinary moments, so make a decision to never stand out of the game. นะคะก็คือไม่มีอะไรที่สำคัญไปมากกว่านี้แล้วนะคะเท่าช่วงเวลาณปัจจุบันนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือทำทุกอย่างให้เต็มที่ค่ะ And although I came back from Maud's Blue Diamond recognition, she and I met the last trip I was here, and she's become a wonderful friend. นะคะก็คุณมดนะคะก็เป็นเพื่อนที่ดีของคุณเคนตันเจอกันตั้งแต่ทริปที่แล้วนะคะ And I videoed your recognition. It was beautiful. Thank you. นะคะแล้วก็ได้ฉลองนะคะการขึ้นรับรางวัลของคุณมด I'm really grateful that I was here for that. นะคะแล้วก็ดีใจมากเลยที่ได้มาอยู่ในช่วงเวลานั้น And I'm so sorry I don't know your name because I don't read Thai. นะคะแล้วก็คุณเดย์นะคะ How do I say it? Day. Okay, so last night she totally changed my life forever. นะคะก็คุณเคนตันนะคะก็บอกว่าได้เปลี่ยนนะคะเดย์ได้เปลี่ยนนะคะสิ่งหนึ่งตลอดชีวิตคุณเคนตันเลย And here's why, because when her grandmother came up to the stage, she laid down and showed her love and respect to her, and that just like broke my heart. นะคะก็ตอนที่คุณย่านะคะหรือคุณยายนะคะเอาเพชรบูไดมอนด์มาให้คุณเดย์นะคะแล้วคุณเดย์ก็ก้มกราบลงเวทีนะคะคุณเคนตันบอกว่าเป็นสิ่งที่ตรึงใจคุณเคนตันมากนะคะ I thought when I went home, back to my room, I thought, what if I hadn't become friends with Maud and made sure I missed her? I would have missed that. I would have missed that moment, and I would never be the same. นะคะก็ I คื would อ have missed that moment. ถ้าเกิดว่าคุณเคนตันไม่ได้เป็นเพื่อนคุณมดนะคะอาจจะไม่ได้มาเห็นคุณเดย์นะคะที่ได้รับรางวัลจากคุณย่านะคะแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสช่วงเวลานั้นไปเลย I actually brought a video, but I'm not going to share it. I'll just tell you the story. นะคะก็มีวิดีโอแต่ว่าคุณเคนตันก็อยากจะเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังนะคะ It's about a great drama. A great drama. เป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับdrama. ความสะเทือนใจค่ะ No, I don't see. Whoa. See, now you can see why I'm not a singer. I did network marketing so that I could be on stage in front of people. How many of you like the sport of hockey? ใครชอบฮอกกี้บ้างคะรู้จักกับฮอกกี้ที่เป็นไม้และตีลูก That's like hockey. The Canadians love hockey. ทราบใช่ไหมคะคนแคนาเดียนชอบฮอกกี้ And not only the Canadians, but the Russians love hockey. แล้วก็คนรัสเซียนะคะก็ชอบฮอกกี้ด้วยนะคะ And actually, during communism, during the Soviet Empire, the Russian former Soviet hockey team dominated the globe for decades. นะคะก็ตอนที่รัสเซียยังเป็นคอมมิวนิสต์อยู่นะคะก็ทีมฮอกกี้ของรัสเซียเนี่ยนะคะก็ชนะนะคะชนะตลอดเวลาทั้งโลกเลยนะคะเป็นช่วงเวลาระยะเวลายาวนานมาก The word in Hungarian is kegyetlen. It means unforgiving. This was an unforgiving team. นะคะก็คือเป็นทีมนะคะที่แกร่งมากๆเลยนะคะแล้วไม่สามารถที่จะชนะได้เลย Exacting in everything that they did. Everything. นะคะก็คือทุกอย่างที่ทำนะคะก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆเลย Ultimate professionals. นะคะก็มีแต่นักเล่นที่เก่งกาจอยู่ในทีมหมดเลยทุกคนนะคะ You see, in the former Soviet Union, not only could you not accept excuses, if you failed, you're done. There wasn't a choice. There is no choice. There's either life and you win or you fail and it's over. นะคะก็คือคนรัสเซียนะคะก็แกร่งมากเลยเหมือนกันนะคะก็คือว่านักกีฬาพวกนี้นะคะถ้าไม่ประสบความสำเร็จนะคะก็ชีวิตจบไปเลยนะคะ These were the best trained athletes on the planet. นะคะบอกได้เลยว่าเป็นนักกีฬาเนี่ยที่เรียกว่า
หาไม่ได้เลยในโลกนี้นะคะคือตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลย See, in the United States, we don't love hockey. นะคะ We don't watch it a lot. ที่อเมริกานะคะคนอเมริกันก็ไม่ดูฮอกกี้เลยนะคะเราไม่ชอบฮอกกี้นะคะ We like American football. That shows you how smart we are. We run into each other at 50 miles an hour. นะคะก็คือชอบอะไรรุนแรงนะคะเหมือนอเมริกันฟุตบอลนะคะวิ่งโถมใส่กันนะคะ I showed up to play that sport just so I could get a locker next to the cool guys and hopefully get a date in high school, but it wasn't the smartest thing I'd ever done. That's why I have brain damage, but you know. นะคะแล้วก็เป็นกีฬาที่โหดร้ายมากเลยนะคะแล้วก็คุณเคนใต้บอกว่าเคยพยายามที่อยากจะเล่นนะคะแต่ว่าในที่สุดนะคะหัวสมองกระเทือนนิดนึงเลยมีปัญหาที่หัวนิดนึงนะคะ The U.S. Olympic Committee approached a coach who was a hockey coach. He was a college hockey coach. นะคะแล้วก็ในคณะกรรมการของกีฬานะคะโอลิมปิกนะคะก็เคยมาสัมภาษณ์นะคะหรือมาคุยกับโค้ชนะคะที่เป็นมหาวิทยาลัยนะคะ And they shared with him a great vision and a dream that they had of having the U.S. team win the gold medal against the Soviet Union. นะคะแล้วโค้ชคนนี้นะคะก็มีการคุยกันนะคะแล้วก็แบ่งปันกันในคณะกรรมการนะคะบอกว่าอยากให้ทีมของอเมริกาเนี่ยนะคะมาแข่งกับรัสเซียแล้วก็ได้รางวัลเหรียญทองไปนะคะเป็นไปได้ไหมคะเนี่ย This was more about politics than it was about sports. นะคะก็คือเป็นการที่เขาเรียกว่าการเมืองนะคะเล่นแบบการเมืองมากกว่าที่เป็นการกีฬานะคะ It was more about freedom than it was about winning. นะคะเป็นเรื่องของอิสรภาพนะคะมากกว่าการชนะนะคะ It's okay, I've told this story in Russia and they had no problem with it. นะคะ This coach said, "You want us to win the gold against the Russians? Are you insane?" นะคะก็โค้ชคนนี้นะคะก็พูดกับคณะกรรมการนะคะบอกว่าคุณจะให้พวกเราเนี่ยชนะนะคะทีมรัสเซียหรอและได้เหรียญทองหรอเป็นไปไม่ได้บ้าหรือเปล่า He said, "Do you realize what it would take? We would have to spend the next year and qualify to even go to the Olympics and get into the finals with the Russians. That's never happened before in our history." คุณจะบ้าหรือเปล่าคุณรู้ไหมว่าพวกเราจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยที่จะชนะพวกทีมรัสเซียเนี่ยคุณจะบ้าแล้ว Never forget, this is a team sport. We don't even have a team. We don't have a professional hockey team. Every country sends their professional team. We don't even have a professional team. We have a bunch of teenagers. นะคะเรามีแต่พวกนะคะคนที่ไม่ได้เป็นพวกที่เก่งนะคะแล้วเรายังไม่รู้ว่าเราจะมีทีมหรือเปล่าเรายังไม่มีการที่จะเตรียมพร้อมอะไรเลยเพราะฉะนั้นคุณบ้าไปแล้วไอเดียนี้บ้าไปแล้ว And while he listed every excuse, the gentleman looked about like John now, who was from the Olympic Committee, folding his arms, looked at him and he said, "Coach, we chose you because you don't accept excuses." นะคะโค้ชคนนี้นะคะก็กำลังไล่ใหญ่เลยนะคะว่าทำไมเราถึงจะชนะรัสเซียไม่ได้นะคะแต่ว่าคณะกรรมการก็พูดนะคะกับโค้ชคนนี้นะคะว่าที่เรามั่นใจว่าคุณเนี่ยจะจัดทีมแล้วก็ไปแข่งกับรัสเซียได้เนี่ยเพราะว่าคุณไม่ยอมรับข้ออ้าง We knew that you loved a challenge. แล้วเราก็รู้ด้วยว่าคุณเนี่ยชอบการแข่งขัน He went, "I do." นะคะแล้วโค้ชก็เลยบอกฉันชอบ He said, "I want to be able to handpick every player from any state in the union." นะคะ Okay? และโค้ชก็บอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะเลือกนะคะนักกีฬาของผมเองทั้งประเทศเนี่ยผมจะเลือกมาทีละคนเลย I want total control of my team. I don't want the committee telling me how to run a hockey team. นะคะ Okay? แล้วก็บอกนะคะคณะกรรมการว่าผมต้องการจัดระเบียบของทีมของผมเองนะคะห้ามใครมายุ่งเลย And no matter what happens, I don't want you guys to say anything to me. Whether we win or lose, this is my deal. Okay? นะคะและโค้ชคนนี้ก็พูดอีกนะคะว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะคะคณะกรรมการห้ามพูดอะไรทั้งนั้นเลยห้ามออกความเห็น So the coach runs out looking for the team elites and $1 million circle earners, and he grabs everyone that he can find. นะคะโค้ชนะคะพอหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มลงมือคัดเลือกนักกีฬาของเขาเอง And when he shows up to their campus, he goes on the ice, and the team's racing back and forth on the ice,
they stop and he says, who's the best player on this team? นะคะพอนักกีฬาพวกนี้ที่โค้ชเลือกมาแล้วนะคะลงไปในสนามนะคะแล้วก็กำลังเริ่มเล่นแข่งขันกันอยู่นะคะคุณโค้ชก็พูดเลยว่าใครคือสุดยอดที่สุดในทีมนี้ And every time there was one that stood up and said, my name's Kenton Worthington. I play for Minnesota and I'm the best player. แล้ววันทุกครั้งนะคะก็มีผู้ชายคนหนึ่งยืนขึ้นมาแล้วก็พูดว่าผมชื่อเคนตัน วอร์ติงตันผมคือคนที่เก่งที่สุดในมินนิโซตาครับ So he travels the nation and he picks out the best 25 or 30 players in the entire country and he brings them all to the training camp. นะคะแล้วโค้ชคนนี้นะคะก็เดินทางรอบอเมริกาเลยนะคะเพื่อเลือกคัดสรรนะคะนักกีฬา 25-30 คนเพื่อมาซ้อมแล้วก็เตรียมตัวแข่งขัน The first day on the ice, he says, I want you to introduce yourselves. นะคะวันแรกโค้ชก็บอกว่าทุกคนแนะนำตัวเอง And each team player stood up and said, my name's John and I play for Big Group Global. นะคะแล้วก็ทุกคนก็ยืนขึ้นแล้วก็แนะนำตัวเองนะคะ And another one stands up and says, my name's Kenton Worthington and I play for Team Worthington. นะคะแล้วก็บางคนนะคะก็ยืนขึ้นแล้วก็แนะนำตัวเองเหมือนเมื่อกี้นะคะ They actually said, my name's Mike and I play for Minnesota and I'm the best player in our state. นะคะแล้วก็มีบางคนนะคะยืนขึ้นนะคะก็บอกว่าผมชื่อไมค์นะคะผมเล่นให้กับทีมมินนิโซตานะคะแล้วผมคือคนที่เก่งที่สุดในทีมนั้น And one by one, every single powerhouse ego introduced themselves. นะคะแล้วทุกวันนะคะทุกคนก็ยืนขึ้นแล้วก็แนะนำตัวเองด้วยเกียรติแล้วก็ความภาคภูมิใจนะคะว่าตัวเองมาจากไหน Weeks go by. อาทิตย์ผ่านไป Incredible training. แล้วก็การซ้อมที่ดี Always raising the bar higher and higher and higher. แล้วก็การแข่งขันนะคะก็สูงขึ้นเรื่อยๆมีการซ้อมที่โหดขึ้นเรื่อยๆ The coach is stretching them and pulling the very best. He's not making it easy. He's telling them all they have to be at 25 plus. He's requiring everything out of them that he can. แล้วโค้ชคนนี้นะคะก็พยายามปั่นนะคะแล้วก็ดริลทุกอย่างเลยนะคะที่จะทำให้นักกีฬาของเขาเนี่ยเหิมเกริมขึ้นมานะคะ He's not paying for them or telling them it's easier this way or if you join for $50 you can become an executive. He's not lying to anybody. He's telling them this is what it takes to be successful. This is what I expect. And if you can't perform, you're off the team. That's what he did. แล้วก็โค้ชคนนี้นะคะก็บอกเลยนะคะไม่ได้ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่ามันง่ายนะคะบอกเลยว่าถ้าต้องการอยู่ในทีมนี้ต้องทำอย่างนี้และนี่คือหนทางเดียวที่จะอยู่ในทีมถ้าคุณทำไม่ได้คุณต้องออกจากทีมทันที They have to play the Norwegian national team. นะคะแล้วก็ต้องแข่งขันกับนอร์เวเจียนนะคะก็คือยุโรปตอนเหนือ I'll try to finish this story in 2 minutes because I've run out of time. Okay? They have to play the Norwegian national team and to qualify to go farther, they must at least tie or win. They have to. นะคะในโอกาสที่จะต้องชนะทีมพวกนี้นะคะทีมยุโรปตอนเหนือเนี่ยนะคะเขาจะต้องทำก็คือไม่เสมอก็ต้องชนะเท่านั้น The teams never come close to even winning or even playing the Norwegian team, but here they have the moment. นะคะแล้วก็ทีมอเมริกานะคะก็ไม่เคยเล่นกับยุโรปตอนเหนือเลย They go out on the ice, they skate hard, they play hard, and they tie the Norwegian national team. แล้วเชื่อไหมคะว่าในการแข่งขันครั้งนั้นนะคะอเมริกานะคะเสมอกับยุโรปตอนเหนือ Actually, man, am I okay? Or do I have enough because I almost feel like if this is valuable, I can have him roll the video, and I'll talk over it. Like 4 minutes, 5 minutes. Is that okay? You guys okay if we take 5 more minutes? Can you guys find that video? Please and roll it. Let's see if it works. If not, I'll finish telling the story. But I almost feel like we're in the drama. I love this. And you and I will talk over it and talk about it. It's called Miracle Again. They have it. นะคะก็คือทีมนะคะอเมริกานะคะก็เสมอกับยุโรปเหนือ Okay, if not, we'll just keep going. But try to find it. หาวิดีโอนั้นได้ไหมคะ So the team's feeling pretty good, but they're tired. They've been working, so it's such a hard. And it looks like it's going to work. อันนี้คือวิดีโอนะคะ Okay, so here's the coach. นี่ก็คือโค้ชนะคะ There's the assistant coach. แล้วก็
เป็นผู้ช่วยโค้ช Look at them, they're tired. They've played 4 periods. They've been on the ice for hours. นะคะแล้วก็เหนื่อยมากเลยนะคะอยู่บนการแข่งขันนานแล้วนะคะหลายชั่วโมงนี่ทีมอเมริกานะคะสีฟ้า Remember, these are the best team elites in the whole company. นะคะอย่าลืมนะคะว่าคือแก๊งนี้คือทีมนี้ที่สุดยอดของบริษัท He says, Coach tells us to get back on the ice. He's like, guys, you're not going anywhere. Get back on the ice. We're not done here. นะคะโค้ชก็บอกว่ากลับไปที่สนามเลยนะคะเรายังไม่สำเร็จนะคะเรายังไม่ชนะเราต้องกลับลงไปแข่งขันใหม่ You guys don't want to play this game? Go on. ทุกคนต้องการที่จะเล่นเกมนี้ไหม Get on the goal line. ไปเลยเตรียมตัว Line up. เตรียมพร้อม Now, Noon, I'm going to have him turn it up and then you just translate what he says, will you? เปิดเสียงนิดนึง Please turn up the video. This is so... I hope you guys love this. High drama. ก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ Think you can win on talent alone? Gentlemen, you don't have enough talent to win on talent alone. Again, You think you can win on talent alone? You don't have enough talent. นะคะแล้วก็โค้ชก็บอกทุกคนเลยนะคะว่าถ้าจะคิดว่าจะชนะความสามารถของตัวเองเนี่ยยังไม่มีพอนะคะ See, it takes more than talent. you come here and play the Norwegian national team and tie it, and then go to the Olympics and win. คิดว่านะคะจะใช้ความสามารถแค่นี้นะคะ แล้วก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโอลิมปิกอะเป็นไปไม่ได้หรอก You gotta think about something else. Each and every one of you. When you pull on that jersey, you represent yourself and your teammates. And a name on the front is a hell of a lot more important than the one in the back. Get that through your head. นะคะ Again. โค้ชก็บอกว่าเมื่อทุกครั้งที่คุณสวมเสื้อนั้นแล้วนะคะเสื้อประจำทีมแล้วนะคะคุณคือการเล่นแบบทีม เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเอาทุกอย่างของคุณออกมาให้หมดนะคะ Pause the video. Pause the video. รอนิดนึงนะคะหยุดไว้ก่อน Win, lose, or tie, หยุด you're วิดีโอ gonna ไว้ play ก่อน like ค่ะ champions. Again. Keep it going, guys. This is the most important thing. When you put on the jersey, never forget, you represent yourself, your teammates, and your team. นะคะทุกครั้งนะคะที่เมื่อกี้โค้ชพูดนะคะเมื่อทุกครั้งที่เราใส่สวมเสื้อตัวนี้แล้วนะคะคุณคือคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนนะคะของตัวคุณเองของเพื่อนร่วมงานของคุณและก็ของทีมงานของคุณ When you sit through recognition, you represent yourself, your teammates, and your team. ทุกครั้งที่คุณนั่งอยู่ในการที่มีงานประดับเข็มนะคะคุณคือคนที่เป็นตัวแทนสำหรับตัวคุณเองสำหรับเพื่อนร่วมงานของคุณและก็สำหรับทีมงานของคุ When ณ you support the weekly meeting, เมื่อคุณอยู่ในไปเจอกับทีมนะคะทุกอาทิตย์ you're representing everyone. หรือฟลายอินนะคะคุณคือตัวแทนของทุกคนในทีมงานค่ะ Remember the name on the front. อย่าลืมนะคะทุกครั้งนะคะมันมีจารึกอยู่บน Big หน้าอก Group Global is a hell of a lot more important than the name on the back, which is your name. นะคะในการแข่งขันเขาก็จะเปรียบเทียบนะคะว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นชื่อของทีมงานข้างหลังเป็นชื่อคุณใช่ไหมคะเวลาที่คุณไปงานฟลายอินไปงานทุกอย่างเนี่ยนะคะข้างหน้าเนี่ยนะคะสำคัญมากกว่าตัวของคุณก็คือชื่อข้างหลังคุณนะคะ He's going to say one more thing I want you to remember, and then we'll watch the rest of the video. นะคะเดี๋ยวเราดูวิดีโอจนสุดท้าย He's going to say we're not building a team of ordinary people here.
นะคะก็คือโค้ชพูดนะคะว่าเราไม่ได้สร้างทีมนะคะแบบธรรมดา To build a team full of extraordinary, you have to require more from them. นะคะถ้าเราต้องการสร้างทีมนะคะที่แตกต่างแล้วเป็นระดับโลกนะคะเราต้องการความร่วมมือนะคะแล้วก็ความร่วมใจจากทุกคนไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง It's supposed to be that way. แล้วมันต้องเป็นอย่างนี้นี่คือวิธีการที่จะทำให้ทีมงานประสบความสำเร็จไม่มีวิธีอื่น Enjoy the rest of the video. เดี๋ยวเราจะดูวิดีโอทั้งหมดต่อ